Taisik bro saka Tipra Motha no kirio kirio ma takhe BJP rok se kirijak. Tani kirijak. Asta bolo jonosabha khaima se, borok le pura jonosabha khainai hinwi lai naima la. O lama o se, Mono Bazar ni hai main road lama o, Agartala ni o Rabindra Bhavan o se. Bobo 10 tarikh o puila khainai mani kha khairak liya, 13 tarikh. Aro suda se 2700 kan chair se pungliya. Chwng twi rok khaiye, kokma rok salaiye, jatini kokma salaiye, chwng 1000 blanket successfully chwng distribution khaimaiha. Ang chini joto su Korbuk sub division under o Notun Bazar Malbasa ni bisingo 14 VC jara tongnai takhum khurokno. Chwngno kha kaham bai khe chubaiye, aswk kaham kwrwng khe chwng bosiba chwng ailai maiha. Chwng tring chini Tiprasani bo festival chwng celebration khe maiha. Ang bo ya tini joto su Tiprasarok tini bo Korbuk division tongnai rokno ang kha kaham yaphaio. Nokni asirbad chwng maiha, nono ang kha kaham bai yaphaio. Nokni asirbad mai mai suhu, chwng nono chwng yak dui yaphai maya. Himba nokni saka o Isor ni ang prarthana sanyo, je nokni nukhungo susto sori kwrak kaham khe tongmai thung. Chwng bosi kwcham 2025 paithanaya, tre koi din khe chwng bosi kwtal 2026 lamsok lainai. Boni bisingo jara Christian takhuk tongnai rok, nono ang Merry Christmas, Happy New Year, tringni bisini tani jotono bosi kaham, kha kaham yaphaio. Kwrak kaham khe chwng tonglaina. Chwng Maharaj ni netrite chwng joto dopha thahao ye chwng daidi no tei khuk mainang sto tre waiha jotono happy festival khakchangha. O tamni bagwi luku kuthum panda khlai khe sagadi. Hambai chini kok thumnai takhukno. Bo ha Nobodip Para Community Hall Ground. Bo khe chini somosto Korbuk sub division under o yani TTAADC ni je VC khlai 14 VC tongo under Korbuk sub division bisingo Notun Bazar ba Malsani. Boro jaga o chini thahani mari, chini Maharaj no hambai yaphaiye chini tring VC, palokmani VC no, celebration of tring. Bo occasion no twiye chwng tini je ye chwng somosto 1000 blanket chwng bok lai. Hingke boro jaga o special hambai marinai chini YTF rao miya, 18 tarik bisingo brao unload khemo bai, tini packing khemo bai khe sadok khe tini chwng wnglaiha. Oro o chini bisingo maya tongo chini TWF ni Central Committee ni General Secretary chini Madam Energy Devi Tripura, chini oro Korbuk ni Tipra Motha ni party ni secretary chini Bromnang Ata Nokul Reang, chini youth ni YTF ni president chini Topon Debbarma tongo, chini regional committee YTF ni secretary chini Suten Reang tongo, chini Korbuk ni sub VC ni chairman chini takhuk Pranab Shankar Tripura, chini TWF ni vice president Aibi Tumolti Reang, chini first party ni hingye tongnai chini treasurer Mama Deboram Reang, boni khe chini tangphang houhgra je oro chwng bosu bosta rungye tini samung tanglaimo chini Bromnang Mama Hamsino hambai yaphaio. Aboni khe chini Raju Reang song, chini Sindrai Debbarma, aboni khe jang Kapsirai Debbarma, boni khe chini youth bangma ro tongo. Boni khe broni nangkukma bai khe chini party ni senior person Ata Nidram Reang tongo. Boni khe broni jottoni sohojogita bai chini honorable MLA boro phaiye pandano paithak jora maiye bo blanket rok bokye tei keha joining program bung thang.